Leitlun ih innsang bik Burj Khalifa neitu le leitlun ih khuapi lian bik pakhat a simi Dubai cu mi zozo khal ih ngaisanmi a si. An lennak le an thil ti theizia cu leitlun mi in an thei thluh. UAE khuapi a simi Dubai tlawn thei men hman hi a ropi kan ti zet. Cu rualrual in Dubai khuapi hin thuanthu mak zetzet le leitlun hmai ih pholan ngam lomi thuthup pawl khal a pai tel. Tu ahcun lo theih lo ih leitlun mipi hmai ih pholan a simi Dubai uktu Sheikh Mohammed le a nupi hlun Princess Haya ih ṭhenawknak mak danglam kan run tarlang ding a si. Zinan hmangin lennak le hlawknak a teltu Arab ram lak ih Dubai khuapi hin dan khirhkhan le khoh zet an nei. Cuih dan pahbaltu cu olsam tein zalennak pek an si lo. A hleice in Dubai ram sungih nunau a ummi pohpoh ih thlun dingmi dan le dun pawl cu an ro in tuar an har cuang ti cu tui kan tarlan dingmi ihsin kan thei thei. Thuamhnaw hruh dan ihsin umdan ding tiangin nunau a simi pohpoh control thluh cu Dubai ih um mipa hrangah cun a mak lo zetmi thil a si. Ziangahtile nunau cu ngainepmi le zohniam zetmi, nunau hman ih siar fangfang menmi an si tiin ruahnak an nei. Dubai khuapi cu lenglam cun a nuam zetmi khuapi a si nain sunglam ih um nunau pawl hrangah cun ṭhangharh thei lomi mangsia vek a si. Cutikah UAE ummi nunau pawl hrangah cun zalennak cu a hla zet. Ziangahtile an suah ihsin an pitlin hlan lo cu an pa in an nundan ding a control hai ih cutin an ra pitlin cun an pasal kut sungah tanta mei an si ih an pasal cun an duhtawk in an nunnak cu an mawng. An suah ihsin an thih tiang mipa duhzawng ih nung dingin an hringtu nu le pa cun an zirh. Asile ram hruaitu le milian zetzet ih nupi le fanu pawl teh zalennak an ngah deuh cuang pei maw ti tla in kan ruat men thei. Asinain riahsiat thlak zetin an nun cu mi menmen hnakin a rauh sawn cuang ti a si. An nun a har tuk ruangih UAE ram ihsin tlansuaktu cu Dubai uktu ih fanu pawl le amai nupi rori an si. Asinain a nupi lawng nungdam ih tlansuak thei a si. Kum 2000 kum ah Dubai Prime Minister Sheikh Mohammed ih fanu Sheikh Shamma cu mangbang vansang lam in England lamah a thupten tlansuak dingin tumtahnak a nei. Asinain a tlansuah thei hlanah UAE ralkap pawl cun an kai ngah ih tutiang a thuhla cu zohman in an thei hrih lo. Cu lawng hman si loin a fanu Latifa khal kum 2002 ah a unu Shamsa ih keneh thlun in tlansuah a rak tum ve. Culai ahcun Latifa cu kum 16 mi lawng a rak si. Asinain anih khal kaih ngah a si ih kum 3 sung thawnginn ih vuak le velh a tuar hnuah ngaithiam a rak si. A thuanthu cu a tawp hrih lo. Kum 2018 ah a voihnihnak hrang tlansuah a tum ih a rualnu Finland mi Tina le France lawng ralkap pakhat thawn tumtahnak ṭha zet an tuah suak. Lawng thawi in an feh suak ih an tumtahmi an hlawhtlinter hlanah kaih an si thotho. India le Dubai tipi tonawknak zawn an thlen cun lawng ralkap pawl in an rak kai ih Dubai khuapi ah kuat kir a si. Cucun Latifa cu kaihhrem le kutthlak tuar in leitlun mithmuh ihsin a hlo lanta. Latifa hi thinlung cak zet le tumtahnak hnget khoh neimi a si ih tuah duhmi tam zet khal a nei. Asinain nunau a sinak ruangah a pa Dubai uktu cun pasal neihter ih nupi sinak dinhmun niam zet ih umter men kha a duh. Asinain Latifa cun zalennak a hawl ruangah rapthlak zetin kaihhrem a tuar. Fanu pakhat lawng hman si loin pahnih in a kut sung ihsin tlansuah an tum cun a hmin a ṭha nawn lem lo. Asinain amai nupi rori ih thil tuahmi cun leitlun hmaiah a nun thuthup a pholangter. July 2019 ah Dubai uktu Sheikh Mohammed ih nupi paruknak Jordan siangpahrang fanu Princess Haya cu a fale pahnih thawn England ram ah a pasal hnen ihsin humhimnak hawl in an tlan. Hi thuhla cu leitlun mi in an cuan ih mak an ti zet. Milian maktara ih nupi cu ziang ruangah ramdang ah a tlan a si pei? nunnuam le ei in thaw zetzet thawn a cawmtu a pasal hnen ihsin ziang ruangah chih ṭih in a tlan? A pasal cu zutama le hnaṭuan paih lo, santlai lo ti le a si lo. Biaknak lam ih fel zet le milian Dubai uktu rori cu a pasal le a si fawn. Ziang ruang bik ah so a tlan ti cu mi tam zet in an rak ruat. Innsungsang nun hi lenglam ihsi cun a mawi in duh a nung ko ding nain sunglam ih thlengmi thil rapthlak tam zet cu kan hmu thei hrimhrim lo. Cuvek thotho in hi Dubai uktu le a innsungsang nun khal a si ve. Zalennak laksak a tuar lawng hman si loin hmuhsuam nautat, kutthlaknak le hringhronak a tuartu Jordan Princess Haya le Dubai uktu ih nupi a simi cun a tawk zo a ti ih hramhram in UK, England ram ah humhimnak hawl in a tlansuak ta riai. Cutin an thuhla cu London court sang bik High Court of Justice ah thlen a si ta. Hi thuhla cu court zung ih thlen a si cun leitlunmi cun Dubai nunau pawl ih tuarnak le a sung thuhla pawl cu cipciar zetin an thei thei thlang. Cuvek thotho in tlansuah a tum nain hlawhsamtu Dubai uktu ih fanu pahnih ih thuhla khal leitlunmi hmaiah pholan a si. Princess Haya cun court thuṭhentu hmaiah hitin thu a rel. Kum tam zet sung ka pasal Sheikh Mohammed ih kutthlak le hmuhsuamnak tuar in ka rak nung. Lenglam ih mi ih in con dan vek cun nunnuam a hmangtu ka si ko ding nain sunglam ahcun ka nun hi thim khuazing in i uk. Ka parah ziangvek harsatnak ka pasal in in thlen khalah ka tuar thei. Asinain ka fanu kum 13 lawng a simi cu hramhram in pasal neihter a tum cun ka puakkuai thluh. Nu ka si vekin ka thaneih hmuahhmuah suah in ka fale pahnih thawn UAE suahsan in England ram thleng thei dingin tawlrelnak ka tuah. Cu lawng hman si loin Princess Haya cun thuhla theih a si nawn lomi tlansuah a tumtu Samsa le Latifa ih thuhla khal cu court hmaiah a rel tel cih. Caan rei zet sung UK court hmaiah an do awk hnu cun December 2021 England thuṭhentu cun Princess Haya ih ngen vekin an ṭhen awknak cu nemhngetsak lawng hman si loin Dubai uktu Sheikh Mohammed cu a nupi le a fale cawmnak hrang Euro 550 million pe dingin thuṭhennak a tuahsak. Nehnak cotu Princess Haya cu tu hri ahcun UK humhimnak hnuai ah a fale pahnih thawn an nun an hmang. Hi an case thuhla ruangah Dubai le UAE ram dangdang ih nunau pawl ih dinhmun ṭha lo zet a ra pholang aw a si. Paisa le lennak hin lungawinak a thlen thei lo ih duhdawtnak khal a lei thei fawn lo ti cu an thuanthu mak danglam in tarlan a si.